Biz panos bina vurucumuz. Сәлем, достар! Бізе бәрбарынасына қош келдіңіздер. Бүгінгі видео менің әпкеме алфавиттік пранк болады. Бұл видео өте қызықты, сондықтан оны аяғына дейін көріңіздер. Егер сіздер осы видеоны бұрында да көрсеңіздер, онда обязательно лайк басыңыздар. Достар, мен қазір өзімнің әпкеме қоңырау шалып, алфавитпен пранк жасаймын. Мен өте қобалжып тұрмын. Және ол пранк туралы білмейді, деп ойлаймын. Алло, привет. Алло. Привет. Привет. Боссыңдар ма? Да. Вагонмен келатсыңдар ма? Ау. Гүлдеріңді суғарып жүрсіңдер ма? Че? День рождения қашан болады? Менің бар? Екісі. Ёлка қашан келеді сендерге? Че? Айса? Не девасың? Жаңа жылда ма? А? Зере қайда? Иттерің қалай? Біреуі сөйліп қалды, жоқ, екеуі сөйліп қалды, біреуі жоғалып кетті, біреуі сөйліп қалды, біреуі жүр. Көп иттеді ғой сендерде? Үш ит болды, екі ақ ит болды, бір ақ итті апандарға бердік. Сосын тағы да бір кішкентай овчарка алып келді, бірақ ол өліп қалды. Сол үшін бірақ қалды. Соларға лимон беріңдер, сосын ауырмайды. Манго беріңдер, или сосын ауырмайды никогда. Носорог бар ма? Ты ржешь, да я это слышу, Айша. Я слышу, как ты ржешь. Отырсың ба сен? Иә. Yeah. Біз паноспен ауырып жүрміз. Руслан ағалар қалай? Білмеймін. Сэндвич жасап жеп алыңдар, десең күшті болады. Ана, түркі ойнадыңдар ма? А? Оқ ойнадыңдар ма, кейзеде? Да, лучше не бывало. Фатима, сендерді сағындым деп жатыр. Мен де оны сағынып кеттім. Хантавирус біткеннен кейін келеді. Сейчас сколько у тебя таких вопросов, ответов? Циркуль керек маған негізі, бірақ үйде жоқ. Маған да керек. Человек-паук қайда жүр? Не знаю, вроде туысқандармен жүрген. Шанс беру керек оған да. Че? Щеткаларың қайда? Щетка? Ыдыс жуып жүрсіңдер ма? Иә. Yeah. Экскаваторды да жуып тастау керек негізі. Иә, yeah, жуу керек, бірақ экскаватор жуып алу керек. Юля деген қыз сендерге келем деп жатыр ғой. Юля? Я, я. Ғайни? Ғайни? Ау. Бұл пранк болды. Ну да, я уже знаю. Топқа.
популярный да жүрсің ғой не болды сен түсіріп отыр қазір хотя бы айтпадың да нормально дауыс қоятын едім соған ладно давай ну молодцы пока пока достар өздеріңіз көріп отырғандай менің әпкем ақ көңіл ашық мінезді әрі әрине әдемі тек қана менің еркелігімді көтере алатын әлемде менде ғана бар алтын әпкем ғой достар егер сіздерде де мен сияқты алтын әпке болса комментарияға атын жазып қойыңыздар қуанып қалсын